we need to wait for the report in writing so nobody can duck out, because obviously this will end up in court. This will be criminal investigation, criminal case. Urhulumente waseNtshona Koloni uthi bangajongana namatyalo lwaphulomthetho abo banegalelo ekudilikeni kwesakhiwo eGeorge eNtshona Koloni. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela uDingani Thobela The Rose of Soweto namhlanje. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitolikyo limi lwezandla Botani Mzontsundu. Urhulumente wephondo laseNtshona Koloni uthi bangajongana nengalo yomthetho abo banegalelo ekudilikeni kwesakhiwo saseGeorge eNtshona Koloni ukuza kuthi kangoku sele besibhozo abantu abangqinwe njengabaswelekileyo kule ntlekele ngelixa abanye abangaphaya kwama-40 besavaleleke phantsi kobugoxo. Iingxelo zangaphambili zadiza ukuba bangama-75 abantu ababe kwesi sakhiwo ngethuba kusehla lentlekele, kodwa eza kutshanje zithi bayi-81 abantu ebebelapha. Basemanqadanqada ke abezohlangulo bezama ukuhlangula abo basavaleleke phantsi kobugoxo nabangaphaya kwama-40. Ukanti umphathiswa wesebe lezemisebenzi uMnumzana Thulas Nxesi utyelele le ndawo yexhwayelo namhlanje nalapho evakalise ukuba isebe lakhe liza kuphandana phantsi kwezicithi ukufumana intsusa mabandla yelishwangusha. The investigations which any interested party wants to do, they will do those investigations. But we will also do our own investigation, and we will be informed by the police once they are done. Ukanti urhulumente wephondo laseNtshona Koloni uthi bangajongana nengalo yomthetho abo banegalelo ekudilikeni kwesakhiwo. I'm going to say that we need to wait for the report in writing so nobody can duck out, because obviously this will end up in court. This will be criminal investigation, criminal case, and people. What is important, I think, is that we won't leave any stone untouched to get to the truth and help people accountable. Kusenjalo ingcali kwicandelo lokwakha zithi kuyafuneka kuphandwe lokuba ingaba yathotyelwa kusini na imithetho elawula ulwakhiwo lwezakhiwo ezikumila kunje. First and foremost, they will look at the structural integrity of the property. They will look at the approvals that were obtained. They will look at the people that were employed on the sites and other things that relates to, employment. So I don't think they will leave anything, unattended. They will look at everything. Kuyo yonke ke lenquleqhu iintsapho zisajonge enkalweni kwaye zithi akukho nelizwi elimdaka ezilifumeneyo elivela kwabasemagunyeni. I was here to find some relative of my families. It's a brother as a homeboy. And also, you know, that guy, he got a family and the kids. I was waiting here. I see since Monday up to now, he didn't get any information. Sala zidlulile ke iiyure ezingama-72 sukela kuthe kwehla elishwangusha lokudilika kwesakhiwo. Izibilini ziphezulu ke kodwa iintsapho zinethemba lokuba imimangaliso ingenzeka baphume bephila abo basavaleleke ngaphantsi kobugoxo. Kuzokwakhiwa kwakhona iPalamente eKapa kungekudala emva kokuba yathi yatsha ngumlilo ngonyaka ka-2022. Le palamente kutyholwa kuba yatshiswa nguZandile Mafe kwaye izokwakhiwa ibe kudidi oluphezulu kwaye izoba nobuxhakaxhaka bale mihla. We want to assure the public that this work will be carried to its logical conclusion and will do all that needs to be done to ensure that it becomes a success, and that indeed the pending of Parliament was of course a setback.
Usapho, izihlobo nabantwana bakaDingane The Rose of Soweto Thobela bamchaze njengendoda ebinothando kwanentyatyambo ebingabuni. uDingane Thobela ubekwe kwikhaya lakhe lokuphumla namhlanje eSoweto eRhawutini kumngcwabo obuzinyaswe ngabathandi bomdlalo wamanqindi nesebe lezemidlalo nenkcubeko eGauteng phakathi kwabazili. OkaThobela usweleke emva kwengulo emfutshane ebizifihlile ina-57 iminyaka ubudala kwiiveki ezimbini ezigqithileyo. Thobela ukhatshwe ngomngcwabo wenqanaba lephondo. Isengumnqana namhla oku indlela asweleke ngayo uDingane Thobela, umzimba ufunyenwe sele ubanda kwindlu yakhe eseRhawutini. Abantwana bakhe bamtyibele uyise njengendoda ebinothando. He was a father. As the Rose of Soweto, he was a hero. To his fans, supporters, and the boxing fraternity, thank you for shaping him into the man that we all love and celebrate today. Thank you for making him happy by recognizing him and showing him how much he meant and how much he still means to us. Ingakhenkceza loo ntsimbi kunqandelwa imbethi manqindi elaliswe ngophotho. iRose of Soweto ke ichazwe ngoogxabayo njengendoda ebibangqengqisa abo ithelekiswa nabo maxa wambi. Since the 80s, he was a young man, came into my gym when he was 20 years old with this great trainer, Norman Schlabani. I was world champion and we sparred together, and I said to Norman, geez, this guy can fight. And Dingaan went on to be a superstar, a 3-time world champion, WBA, WBO, WBC, it doesn't get bigger than that. And one of the most naturally talented fighters to ever come out of South Africa, from Soweto right here. A flower that's more precious when it grows and blossoms in an unaccustomed place, in the rubbles, the dusty and the dry bushes of Soweto. And we call it the Rose of Soweto. A flower whose thorns will sting you and puncture you if you handle it carelessly. A flower that wilts and dies if not watered. This encapsulates Dingane's personage. uDingane The Rose of Soweto Thobela ke ushiya ngasemva utata wakhe nabantwana bakhe. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ePitoli eGauteng usomashishini nowasungula iAfrican Bank uGqirha Sam Motsuenyane namhlanje. uGqirha Sam wazenzela igama njengosomashishini ophuma izandla ze waphiwa igama lokuba ngu-Father of Black Business ngenxa yegalelo lakhe kwimpucuko yoqoqosho lweli. Usweleke eneminyaka engama-97 emva kwengulo ende. Ingwevu yakwaMotsuenyane ishiya ngasemva umqela wembali eteketeke kwezoshishino. Kaloku ngexesha localucalulo uGqirha Sam Motsuenyane lo waba lilitha lethemba njengenkokheli enobulumko. Wazakhela igama emva kokusungula iNational Federated Chamber of Commerce neyathi ke kamva yavelisa ibhanka iAfrican Bank. Usapho lumkhumbule njengendoda ebiyinto yonke, indoda ebinobulumko kwaye emkhonzileyo ongasentla emazulwini kwanombumbi woluntu. He was a caring husband, a father, grandfather, uncle, advisor, peacemaker, a negotiator, a mentor and observer. Also a very intelligent man, servant of God, community builder, is no more. He was all and everything in one. Ukanti linconyiwe igalelo lakhe lokulwa kube mdakisali esilwela amashishini abantu abantsundu. He saw banking as what it really was, a tool with which people could chisel away at their obstacles and carve out a better future for themselves. Wayefudula ingumongameli welu Mnumzana Thabo Mbeki uthe ukusithela kwakhe ngaphaya kwamafu kubangela umunyu kuba kaloku ube inkokheli enengqiqo yobuchule yaye ebeza kuba likhubalo kwizicwangciso abanazo zelizwe. Ntate Mogolo's departure has taken away from all of us a true gentleman whose dignified bearing and self-effacing manner and gentle humor confirmed that in him were the true humanists.
In him we had a monument of unaging intellect, who will continue to serve as our beacon and guide as we attend to his unfinished work of the fundamental transformation of our country. And how I wish he was still with us to lead us in the new national dialogue we have proposed. Robala kakage somkwena wa Modimo sana. Ugqirha Motsuenyane ushiya ngasemva inkosikazi yakhe abezimanye ngeqhina lomtshato nayo iminyaka engama-70 unyana nabazukulwana. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa nesigqeba sekhabhinethi yakhe bahambele eKurumane eMntla-Koloni kwimbizo yokuphulaphula izikhalazo zabahlali. Abahlali baphalaze imbilini yabo bekhalazela ukungaxhamli kwimigodi yale ndawo ngenxa yabemi bangaphandle nabasebenza ngobuninzi kuyo. Ukuqhuba kolwaphulo-mthetho kwanokungafikeleli kwiinkonzo zoluntu ezifana namaziko ezempilo nawezemfundo. Umongameli Cyril Ramaphosa nesigqeba sekhabhinethi yakhe bahambele eKurumane eMntla-Koloni namhlanje kwintlanganiso yobongameli yokuphulaphula izikhalo zabahlali. Abahlali baphalaze imbilini yabo ngezinto ezingabonwabisiyo. Logistics more Jomololo. We are in need of TVET College as the young people of Zontown because of the people who are traveling 150 km from Henenflay to come to Forum College that is here in Kurumane. And we are all each and every year we are overcrowded. So President, can you please assist the people of Zontown with college? Ngelixa umongameli Ramaphosa ethe iphondo laseMntla-Koloni lelona lixhamlayo kwizinto ezenziwa ngurhulumente. Northern Cape has become the real center of renewable energy. This province has attracted more investments in renewable energy, utilizing the sun, utilizing the wind, the installations in the Northern Cape are almost more than what we've got in our country and on the continent as well. So Northern Cape has become the capital of renewable energy. Ukwavume ngazwinye nabahlali ukuba ngabo ekufanele ukuba basebenze kwiindawo zentsebenzo zeliphondo. Inkokheli yombutho we-EFF umnumzana Julius Malema ubugxeke kabukhali ubunkokheli be-ANC watsho esithi lo mbutho usilela ukunikezela ngeenkonzo ezingundoqo eluntwini okukutsho ngethuba ebambe indibano nabahlali belali yaseLimanyane ngeMahikeng ngemhlantshona namhlanje. Bebephume ngobuninzi abahlali baseLimanyane ngeMahikeng bezokuzimasa intetho yenkokheli ye-EFF umnumzana uJulius Malema. Nalapho baxhome umba wentswelangqesho nomba wokuqeshana ngokwazana. Baqesha abantu abaphantsi kombutho othile endingazubiza ngegama ke phofu. Kungenjalo ukuze ufumane ingqesho kufuneka ufumbathise okanye ulale nomntu. Ibuhlungu lento basenza yona. Ingathi iyalodlula ubandlululo kunjalo nje. Ephawula kwizityholo zokuqeshana kwabantu ngokwazana, umnumzana uJulius Malema uthi ubani kumele aqeshwe ngendlela efanelekileyo hayi ngendlela mnyama. There are no opportunities because the opportunity mo difiwa batho ba ma ANC house le ANC authole mosebetsi ka mo mafikeng. Batho ba swantse ba yiriwe during the day ba yirwe because bana le South African ID and ba qualify for the job whether ke member tsa ANC or not. Ukunikezwa simahla kwempahla efanayo kumabanjwa iuniform ukutsho umnumzana uMalema uthi elilinyathelo lingafanelekanga kwaye kufanele impahla yesikolo ifunyanwe felefele ngabafundi kuphela. Bana ba abaya primary laba ya high school re nyaka hore ba kre thuto ya mahala ba kre uniform ya mahala
ba be le dieta tša mahala, ba je breakfast, ba je lunch ko sekolong, le bona ba le ba creche. Ha ba tšwa mo ba ye university free of charge. Ngethuba kulonyulo lokuvalwa kwesikhewu ebelibanjwe emva kokusweleka kwebesakuba nguceba wakwa-Ward 5 eLemanyaneng, i-EFF ithe yaphumelela nge-69%, ithatha isihlalo ebesifudula siphethwe yi-ANC. Ethetha kumsitho wokuphehlelelwa kwe-EFF ephondweni ngoMatshi, uMalema uthe oomasipala bawile phantsi kolawulo lwe-ANC. Ngomso inkundla yomgaqo-siseko iza kumamela isicelo sokuba siphindwe siqwalaselwe isigqibo senkundla ezonyulo nesithi kuba owayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma unelungelo lokungenela unyulo likazwelonke nolwamaphondo njengomgqatswa, ukanti lo mba kaMnumzana Zuma unike umdla kwimibutho yasekuhlaleni nanjengoko ye yafaka isicelo kule nkundla yomgaqo-siseko ukuba nayo ivakalise uluvo lwayo kulo mba ngomso. Le mibutho ithi cinga ukuba xa inokunikwa ithuba lokuvakalisa izimvo zalo oku kungalikhubalo ekusonjululweni kwale ntsindabadala. uZuma ucele ukuba iijaji ezintandathu ezazichophele isigwebo sakhe ngexesha evalelwe entolongweni kuba zishenxe ngomso, nalapho kulindeleke ukuba uZuma avele phambi kwenkundla yomgaqo-siseko. Masiphasa amehlo kwimozulu siyiphathelwa nguThabile Makhaphela. Ayike utsho kwavakala amadikela kwidesika yakho yena baba nibuliseke nawe bukela wami apha ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu. Mna ke ndikuThabile Makhaphela uMamthembu. Namhlanje nangomso ngokuhlwa yenje nje imozulu. Xa siyivula mzazulu apha ekhaya sivula ngokubazi usijoka lokutshisa kwelanga apha eMzantsi Afrika, ingqele nokubhudla kwemimoya kanti unezomvula ke beke sibiko kakhulu nokintle futhi yancomeka imozulu kakhulu kwimpuma yonke apha eMzantsi Afrika, phaa kumzekelo eGauteng province yonke nje phaa ekuseni kube bubanda phaya eVereeniging neziphaluka ngala 6 degrees ngexesha labo lasekuseni. Bahambe nemini futhi lihlabele kabanda yanga kuyatshisa phaya ngamashumi 2 ngembukeli ekhatshwa sisibhozo kodwa ngaboqondo wakho phansi phezulu ngomso sivule phaya empuma koloni ngomso indawo eziphakeme phaa kolaphondo futhi eAlvani nengingqi ezikufuphi phaa kwasekuseni phaya bevuswa ku-13 degrees kuyatshisa emini ku-27 degrees. Ukanti imozulu apha kumbindi eMzantsi Afrika kupha kaloku mbukeli wam eFreystata kumazantsi njenga phaya eBloemfontein phaya kuyabanda ekuseni ngalaso kaloku futhi isibhozo balusonga usuku ngelanga ngamashumi 2 njembukeli futhi ekhatshwa kwasisibhozo. Beje nje phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso indawo ezikufuphi nonxombe futhi kuyabanda phaya koFredendal ku-8 degrees phaya ekuseni babona nemini abo futhi ubukele qaba ngamafupha nemvula ku-22 degrees. Xa sijonga imozulu phaa futhi ubukele ephondweni lethu liphaa kaloku lona eNorthern Cape indawo ezikumbindi kweli phondo phaa ko-Uppington phaya ekuseni futhi bevuswa lo mbukeli wam nguye kaloku la 14 degrees baluqhuba usuku phaa kakhulu ngelanga ka-32 degrees. Zebeje nje phaya ephondweni mbukeli phaya ekhaya ngomso eNorthwest ngomso phaa koVryburg ekuseni kuyabanda ngesithoba balusoke kakuhle noko futhi olwasuku phaya ngelanga ku-28 degrees. Ukanti yona imozulu phaya ephondweni apho sisazaza khona bethuna kaloku lapha kaloku eRhawutini njengaphaa kumazantsi eSprings ekuseni futhi ngaye kaloku futhi mhle la 10 degrees bayayivala imini yabo futhi ngelanga ka-26 degrees. Yenje nje imozulu kumantla apha eMzantsi Afrika iphondo liphakame kakhulu phaa futhi eLimpopo njengaphaa kumantla weli phondo eMusila kwasekuseni futhi kuyatshisa phaya ku-40 degrees kutshisa impela xa bevala imini yabo ngomso futhi ngamashumi 3 nje azakhatshwe sisibini. Xa sisehla jonga phaa futhi empumalanga ngomso njengaphaa kwimpuma yeli phondo eMalahleni ekuseni kuyabanda ngesibhozo kanti bayalivala usuku phaa ko-Emelo ekuseni futhi ku-27 degrees. Xa sivala sisonga bethuna kaloku imozulu apha KwaZulu Natal njengaphaa kumbindi weli phondo futhi Pietermaritzburg ekuseni ku-15 degrees bavala imini yabo ngelanga kakhulu yonke imini ngamashumi 33. Itsho kaloku imeko apha kwam mna ndithatha kakade xesha limyole. Bukela ngawufumana la manqaku namanye kwiqonga lethu leYouTube @Indaba Zethu 163.